Seorang pria paruh baya warga Bekasi, Jawa Barat ditemukan tewas, diduga dibunuh oleh anak kandungnya sendiri. Ya, ironisnya pelaku tega membunuhannya gara-gara terganggu sang ayah yang tidur mendengkur. Setelah melakukan pengejaran, polisi akhirnya berhasil menangkap pelaku yang bersembunyi di rumah salah satu kerabat. Warga Kampung Kobak Sumur, Desa Sukamakmur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Sabtu pagi digegerkan dengan tewasnya Juminta, penghulu desa setempat dalam kondisi mengenaskan di rumahnya. Korban pertama kali diketahui sang istri saat akan menyuguhkan kopi. Polisi yang mendapat laporan tersebut langsung melakukan pemeriksaan dan olah tempat kejadian perkara. Saat ditemukan, kondisi korban memar di bagian kepala dan sekujur tubuh diduga akibat benda tumpul. Usai diperiksa, jenazah korban dibawa ke rumah sakit untuk divisum. Korban diduga dibunuh anaknya sendiri hanya karena gara-gara korban tidur mendengkur. Katanya sih dia tidur itu, bapaknya itu tidurnya ngorok, berisik. Akhirnya tutup, pakai apa? Pakai besi. Iya, pokoknya besi lah. Sekitar jam 2-an. Polisi yang melakukan pengejaran akhirnya menangkap Suherman tanpa perlawanan. Usai penangkapan, polisi langsung melakukan pemeriksaan secara intensif terhadap Suherman, pelaku pembunuhan yang juga merupakan anak kedua korban. Dari hasil pemeriksaan sementara, pelaku melakukan aksi pembunuhan lantaran mengalami depresi akibat masalah ekonomi dan rumah tangganya. Untuk penilaian sementara, ya, berkaitan dengan masalah rumah tangga, berawal dia usaha lapaknya limbah, kemudian dulu sukses, tahu-tahu jatuh kolab yang lebih dari 5 tahun yang lalu, kemudian dengan keluarga pun sudah pisah. Sementara itu, polisi juga telah memeriksa sejumlah saksi dan akan menentukan status pelaku setelah pemeriksaan lebih lanjut. Dari Bekasi, Jawa Barat, Hasyim Adnan untuk CSI RTV.